Tripura hastibo tamo lekha srungjak tamo rungsrungjak rungsrungjai rungpai phano sebok mangya eba ajumni lama mangya ngai kebangmono noko pok klaima tongbayo ajorabo haboni sebok nasimang baksani ba jora laithango baksaba kobuni samung bai baniyani bisingti phano eba kobuni lamati phano saknong busarani bagai tiar khlayo eba busalayo phiaba baksa samung humung manyangai kebangma sikla sikli rokno tibrasa sikla sikli rok father haste rok thangai samuro khai rang rok ajiboi nok nukhung pusiwi tongo chalogoi tongo te sak busawi tongo abo hakino khoroksa udaipur kila mutilung kamini pohor jomati amongai khoroksa sikla Bangalore hasteo samong khlaina hini thangmani samong khlaina bagai joining bo khlaika phiaba kapal hamya hainosu samong rutugui father hasteo thangmani asomsa sak hamya gai tabok sak hamnako khlaijak omohai birmani kokto makhnaboi buma hasteo tongthino kha khamjagai hasteo lokrono kisamisa subasude mano hinei koimong narkha tamoni hinba hasteo tesa busajara no phirogoi tubuna hinkebo rang puisa krai aboni bugino buma je mansa hastene lukurongno subathun hinei koimong narkha bank name SBI IFSC code number kha SBI N 00169194 account number kha 203357034669 kokduk number kha 8129381232 eba bini palni number kha mung hamsa deborma 8131882707 Ani para hingkena moi telong gumote driste yang kila area ni ang kaisa ang sini buba gerana ang ama subamong sode subamon hani ang sini buba gerana ang uboni thani wa koye ani busa bengal ro thangmani 1 tarik o thangha 2 tarik samung tangha ti porsa tangoi o sari wa hingkena bo ama jogi ha ke u duitar ni simi khen tai ta batang mani akhen hospital bar ni lage rabo talang bai ja kha ke susira bo yorai bai ja kha je nani bu nai ja kha ke sanan sal kha angoi ung tangal ha ta pa number bo tanga hi thangai ja mamba bo jongna tangai rau no jongna kom phai ha bo jong bo tanga hi thamamba jong bu sala marang manna phai na phai bai ti hnai borok jongna kom phai ang tamaki thangmasna sini siam sanam ang bahai ke ang namasna ang korjao je khanai dongnai ra anu suba baja ang tai sab sa to warung ya ang ferei samne dang indra hapan busi baja di ang bahai ke nasna ani busana ang Bangalore ungman na ang naimi ya flight ticket nang udaipur amang ag balan jara pan sakhai manda de ang asang na ang suba so samjago tai chini lokora je khanai dongnai ra anu khairang ma tangkhe ki suba baja ang bahake thangmasina bana wa sangma dongsi ang mirang ni thalo suba so samman je khanai dongnai ra anu suba baja